A hmasa takin lawmthu hrilna le ṭhangpuina inhlanna voi hrilna ka nei nawk a tih. Pa ropui tak hnuoi le van siemtu, a mi hmangaitu, vawisun kara ni hmasa tak, Isu Krista thonawkna ni ropui taka hi lai Dimapur-a Hmar umhai, Hmar Christian Fellowship tia kan umhai, i hminga nangma chibai buk dinga la hung khawm thei nawk dinga nangin hieng zat mipui mi ṭhuoi khawm ni hin a hmasa takin i kuoma lawmthu kan hrilh che. Hienga nangma chibai buk dinga kan hung khawm hin nangin i mi hmangainain i thurukhai khawvelin an hriet naw, chu chu puong dar dingin kei i bawi ṭhahnem lo tak Laldongliana nangin i mi hung ruot a. Nangin iengkim i mi hriet vawng, tling lo ka nih. Chuleiin ka hrat nawnahai hi nangin i Thlarauin thlienga mi sukhrat pek a. Ka unau ngaithlatuhai ngei khawma hi thuruk hi a thara an hung hriet a, ditthlangna le i thu thienghlim hre a malsawmna tharhai kan dawng theina dingin Isu Krista hmingin kan hung ngen che. Amen. Kohran Local Committee hai chunga khawm lawmthu ka hril nuom a. Dik taka chun eini lai nuhmei ṭha tak tak ṭawngṭaina tieng khawm ni sien, a thu le hla kei neka hril thiem lo ni tam a. Amiruokchu, an nun zana lei ning a ta, hi hun an nun pek pek lawmum ka ti a. Chun hi tuta tuma subject hi ṭha ka ti taluo a, sandamna ropui ti. Ka thei tawk tawk ka ngaituo ve hlak a. Iem ka hril ding, ka hril thei ding chu ka hriet chuong naw, amiruokchu kan puochana le hienga kan buotsaina hin kei hlawkna tam tak ka nei a, chuleiin Pathien kuoma khawm lawmthu ka hril pek a nih a, a hung inkhawmhai khawm. Vawisun chu chawhnung tieng inkhawm khawm a um naw bawk leiin, Bible study ang deuin, Bible hung chawihai, a tu tu khawm ni sien, a tema hin i mi lo ṭhangpui ve dingin ka hung ngen sa bawk che a nih. Sandamna ropui ti hi ei thlatu Adam le Evi inthoka eini hai chena sandama ei um theina dinga Pa Pathien, Naupa Isu Krista le Thlarau Inthieng thil buotsai ropui tak a na. Hi hi tak lei hin Hebrai bung 2 chang 1 inthoka chang 4-a sandamna ropui ti hi ei thupui a lo ni bawk a. Hi hi ei hriet seng angin ei thlatu Evi le Adam inthoka suola pieng ei ni ta lei hin ei ta ding chun thil mamaw tak hi hi ei hriet suol vai vai chun a pawi tak ding. A dang dang nek khawmin sandamna hi ei hriet suol chun, ei chan vawng ding ti a ni leiin a ropui bek bek. Chuleiin, ei Bible chang a hmasa taka ei ngaithlak dinga ka hung thlang chu Rom bung 16 chang 25, 26 hi mi hung tiempui unla. Kan lo ti a, hmasa taka kan tiem le ti aw, hun ei lak sawt nawna dingin Rom bung 16 chang 25, 26 kha ei hmu chun hung tiem dawk thei ti aw. 25 le 26. Tuhin chu ama chu ka chanchin ṭha hril le Krista hril le chu a thupui chu suklanga um anga a um ang chun, anni chu a sukhat thei cheu a. Chu thuruk chu kumkhuo Pathien thupek angin zawlneihai le khat thuin hnam tin kuoma inhriettir a ni ta. Mi tinin an ringa an zawm theina dingin. Mi tinin an ringa an zawm theina dingin. A hma chun mi tinin an lo hriet naw ni chu. Amiruokchu ei nei vang nei zie chu hi thuruk, sandamna thuruk hi eini tuta mi tinin ei hriet thei dinga, Puong langa um an ta lei hin, ei hriet ta sangin, nu sula inthoka sawl sa peng ei ni ti hi, Sam bung 51 chang 5 khawm ei hmu a. Chun Sam bung 58 chang 3-a khawm a um bawk a. Chun Isai ziek bung 48 chang 8-a khawm a um bawk a. Hmun khata inthok chin ti mei tiu le, Sam bung 58 chang 3-a mi kha mi pakhatin hung tiem nawk a, zuk ngaithla ngei ei tiu. Bung 58 chang 3. Okay. Mi nawhai chu an lungthim sunga inthok, thina inthoka jail-a an um a, an hriet le khel thu hril ding an invak. A khai ni. Ei nu le pa'n an lo suol ta lei khan eini chu sula inthokin ei pieng, ei nunphung reng hrim hi Pathien mithmua tir tak um a lo ni ta. Chuleiin hi Bible changhai ei zuk hril langna san tak chu Sam bung 51-a mi khawm ni sien, Isai bung 48-a mi khawm ni sien, mi suol ei ni ta leiin mania insandam thei ei ni ta a. Chu chu ei hriet ngei ngei ding a hmasa takin, mania insandam thei ding ei ni ta naw leiin, chuleiin sandamna thu hi a ropuiin a poimaw taluo lei hin inchuktirna pakhat chau ni awm tak a na, Tirko Paula chun Efesi bung 4 chang 5 chun, Lalpa pakhat, baptisma pakhat le ringna pakhat a ti. Amiruokchu ei hei enin tulai khawvel hi ei ring dan lo inang ta naw ni chu. Ei baptisma chang dan hai khawm inang ta lo. Pathien pakhat chau, baptisma pakhat, ringna pakhat a ti lai zing khan inchuktirna a hran hran ei lo dawng ta. A san chu, a tlangpuiin, inchuktirna famkim ei lo dawng naw leiin, a ṭhen tam tak chun sandamna hi a hran hran an hung hril hlak a nih. Noah hun lai chun lawng tuk leiin sandamin a lo um a. Chun Abraham chu sertan leiin sandamin a um a. Chun Israelhai chu dan an zawm famkim thei chauin sandamin an um a. Amiruokchu einihai chu Krista zara tuhin lunginsietna sandam ei ni ta leiin, chuong ang chu an ta nawh tiin an mi inchuktir hlak a ni chu. Chu awm deu la ni ei hang ngaituo chun, ei hrietna china, ei hang ngaituo chun a awm a awm la ni. Amiruokchu Bible ruok chun chuong chun a mi lo hril chuong naw ni chu. A san chu hieng Bible chang a hei tiem nawk ei ti, aw, ei hriet chiengna dingin. Vawisun hin ka lungrilin lawmna ruk tak el ka nei, a san chu mi tam takin sandamna chungchang chieng tak nei hriet thei ding a nih. Iengdinga sandam in chang naw am, iengdinga in la chang naw am, tu khawm in ti naw am, kei khawm ka ta ding khawm ka hril a nih. Chuleiin, hi Bible chang ei zuk tiem sa ngei ei tiu aw. Thuthlung Thar tieng lut ei tiu. Timothe thawn hnina bung 1 chang 9 mi pakhatin lo zawng ro le. Timothe thawn hni bung 1 chang 9 pakhatin lo zawng unla. Chun a dangin, hieng hin thaw ngei ei tih. A dangin, Peter thawn khat, bung 1 chang 20-na khawm lo zawng ei tih. Peter thawn khat, bung 1 chang 20-na khawm lo zawng ei ta. Hei ngaithla phawt ei tiu. Sandamna chu Bible-in a hril dan ngaithla phawt ei ta, chun a hma te ngei ka ring. Yes. Timothe thawn hni, bung 1 chang 9. Ama chun ei tirkohai ang ni loin, ama ru le a lunginsietna ang lemin a mi sandam a, kona intiemin a mi ko bawk a. Chu lunginsietna chu leilung insiem hmain Krista Isu chun ei kuoma pek a ni ta. Chu. Inchuktirna ṭhenkhat chu, thuthlung hluia mihai sandamna an chang dan a dang deuin an hung hril hlak. Eini thuthlung thara mihai chu a dang ang deuin an hung hril hlak a ni chu. Ei lo ngaithlak hlak. Noah chu lawng a tuk leiin vanram lo lut ta ding ni sien, Isu Krista a poimaw naw ding ta chu. Thil umzie chu. A lawng tuk leia vanram a lut. Eini te ieng leiin am ei lut ding kha kha dawk ding a. Chuleiin mi inchuktir dan, mihriem mi inchuktir dan ni lovin, Bible-in ei thuringin, Pathien lekhabu inthengin iengtin am a ti chu chu a poimaw tak a nih. Chun hi Peter thawn khat bung 1 chang 10 tiem sang a ti aw. Ei hriet pei ding a poimaw a nih. Peter thawn khat bung 1 chang 20. A hmu hmu nei tiem pei ding aw, lungsiet takin. Yes. Ama chu leitung insengruoiin um nawkin a um ngei a, a um ngei a. Nisienlakhawm hun hnunung hin nangni leiin sukmuongin a um. Chu, Peter khawmin a lo ziek. Hmun hni la tiem sa ding a nih aw. Unaunu Roro nangin lo zawng la, Tita bung 1 chang 2, Tita bung 1 chang 2 lo zawng la, unau pakhatin Johan bung 17 chang 5 lo zawng nawk le ti mi pakhatin. Johan ziek bung 17 chang 5. Chu zo chun a hma tieng fe ni ti. Tita bung 1 chang 2. Aw. Ei hmu thei maw, Tita. Hebrai hma met kha ning a tih. Ei hmu am, Philemon hma met kha ni kha. Ei ngai ti nasa tak hi. Aw. Yes. Indo-a hung ei na. Ei mei ti la Kawl hnam hi. Ei thawi dawk pat naw chun hmelma an hung nawl hman ding a ni leiin. Okay. Tita bung 1 chang 2 mak deu la ni, Tita khawm an lo ziek chu. Yes. Chang 2 le, chang 2 le hai tiem phawt la unaunu. Yes. Chatuona hringna beiseina chu Pathien hmel hre thei naw chu leilung insiet hmain a tiem a. Nisienla, ama hun taka hai chun a thu chu thu incha chun, thu incha chun a suklang ta a. Chu thu incha chu Pathien ei sandamtu thupek ang peia inpawltir a nih, inpawltir a nih. Amen. Inrakhawm khan leilung insengtir an hma inthawka ni sandamna thu hi. Chun Johan bung 17 chang 5 kha hung tiem thei um ei ti. Isu Krista ei ma ti hi chungchang ei ti tu rel ta, a dang hma tieng ei fe ding ni raw se. Yes, yes. A dang hai khawm chairman khawm na tiem thei tho a. Chang 5. Awpa, khawvel um hma i um a, hmawina ei nei ta. Tuhin nangma thu hmangin chawimawi rawh. Sana rawh. Oh, kha kha chau kha. En ta kha kha. Leilung inseng hmaa chawimawina ka nei kha ti. Hi hi sandamna chungchang hi a hung um thut ni lovin, mihriem an hei siem khan ditthlang siem theina a lo siem leiin, a thaw ding am a thaw naw ding am mani chunga innghat a. Kha kha leia khan Lucifer khawmin ama thu ngeiin Pathien dan zawm lo dingin an pe a, khang bawkin Evi le Adam khawmin hriet ranin Pathien dan an lo bawsiet. Kha kha leia khan eini khawm suol nauhai hi ditthlang theina siemna mi siem a ni chu. Vawisun hin Pathien thu ei zawm ding am ei zawm naw ding ti chu ei mani kuta um a na, hi sandamna hi a hung um thut ni lovin. Vawisuna ei hriet nuom tak chu, Pathien thil hung siem, hung buotsai dan hi Genesis bung 1 chang 21-a chun, an suol hnung khawmin, suol man thina a nih ti lei khan, a mihriem that lovin ran a that a, a thisen hung suok khan a pi ta lo, thisen la suok ngai der lo khawvela. Pathienin ran a that pek a, beram, chu chu a vun chu an sil der. Kha nia inthawk khan, thisen suok lovin Pathien le mihriem hi intuok thei a ni ta naw leiin. Kha nia inthawk khan, khawvelin Pathien an biek nuom phawt chun, suol man thina thisen a suok phawt ding chu zo chun ei biek chau ding chu. Kha kha tak kha, an sungkuo hmasa tak Adam le Evi khawm, an nauhai, Kaina le Abel khawm khan hung buoi ṭan kha le en khan. An nau tit tak kha kha suol leia, a upa pa lem lungrila hung lut a Setan, a sang a hei that thisen a hung suok a hei hmu ding. Thaw dan ding khawm an hriet naw ni, hei ngaituo la, a ngirhmun chu. An nau lutir le a pahnina an hei that khan. Iengtin lawm an lung khan na ding am hei ngaituo khan. Kha chu hril nuom tak chu. Abel khan a nu le pa inchuktirna inthawkin Pathien le mihriem ei intuok ding chun thisen insuo ngai ti a lo inchuktir lei khan, ani chun inhlan ding khan beram te a hung ṭha kha khan Isu Krista a lo inentir dai a nih. Chuleiin, Pathien khan nu hin ṭha taka thu zawm a, a um phawt chun ni khat chu, nau hung pai a ta chu chu a inthawk chun sandamna lo hung suok ding ti kha thlamuongna thu kha a hung hril bawk a nih. Galatia um a chu chu thu chu na ke fe ngei ta. Chuleiin, thisen an insuo chun chu chu Pathienin a lo pawm pei hlak a nih. Chuleiin, Noah khawm kha a lawng tuk leia thlarau sandam kha ni lo na, a sunghai sanhim a ni theina ding chauha tuk a nih. A ringna tak chu, a dampui tak chu, Hebrai bung 11-a ei hmu dan chun, Ararat tlanga a lawng a hei hmat a, a tum a, maicham a hei buotsai a, ran a that khan, ran thisen an suo khan kha, Isu Krista ni khat a la hung thi ding ti kha hla taka inthawkin an lo thlir a nih. Pathien mihai khan an hriet dan ni khat chu, Isu Krista suol nei lo Pathien nau beram te a la hung thi ding ti kha an kha ringna kha a nih. An sandamna channa tak chu. Pathien mihai ti le Pathien khawvel mihai mihriem nauhai ti an ṭhenna tak khawm. Adama nauhai, Setha nauhai po po kha Pathien nauhai a ti a. San chun ni kha an inthawi tak a nih. An inthawi khan beram te an that a, kha kha Isu Krista ni khat a la hung thi ding ti entirna kha lo ni kha kha Pathien nauhai a ti ni Genesis-a khan. Inṭanna khan. Chun mihriem nauhai ti kha Kaina nauhai, inhlan ngai lo, inthawi ngai lo, thisen insuo ngai lo, kha ngai kha an hung inṭhen ta chu. Khang ang pei khan a hung a, Abraham chun ka thu a zawm a ti, Inṭanna bung 26-a chun ei hei en chun Abraham chun ka thu zawm a, iengkim kan chuktir a zawm vawng a ti khang khan. Hla taka khan Isu kha an lo thlir a ni kha ngai an hriet vawng. Chuleiin, Johan bung 8-a khawm an ei hmu kha te. Abraham-a chungchang Isu Kristan a hril a. An le nang chu kum 50 khawm la ni lo che. Abraham chungchang a hril an ti a. Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu. Abraham um hma khawmin ka lo um ta a nih ti Isu Kristan a ropui zie hi. Kha lei tak khan, hla taka inthawkin hei thlir a, an ring a nih ni khat chu, suol man thina a nih, suol chu iem a na ti chun dan bawsie, Pathien dan zawm lo hi suol tina a nih. Johan thawn khat bung 3 chang 4. Suol chu iem a na ti chun Pathien dan an ziek ti sia zawm lo chu chu suol tina a nih. Chuleiin, a danhai po po an lo zawmna tak chu, Noah khawm inhlanna'n. Chun, Mosie khawm, Hebrai bung 11 chang 25 ei hmu chun. Ringnain a lo thlir, Inkhat, lal naua ngir tlak a na, Pharaoh naua inbuk tlak a na, amiruokchu Krista an hmusitna ka tak an ta. Kha Thuthlung Hlui, Thuthlung Hlui ei ti hlak. Thuthlung Hlui ei ti hlak, Exodus, fe suokna, a lo ram lo bawl, Mosie khom khan, ringnain, khanga lal nau anga um nek chun, Krista an hmusitna khanghai laia ringum tur kha a thlang lem tina lo ring a ni chu. Kha lei khan, a hma mihai khom lo ni sien, Thuthlung Hluia mihai khom lo ni ta sien, Israelhai khom lo ni ta sien, mi tam tak chun dan an zawm chun, vanram lut an ta, an zawm thei, an lut ding ti ang deuin an hril hlak a nih. A ṭhen lem chun Israelhaiin dan an zawm thei naw leiin Isu Krista hnuoia hunga hung thi a ngai. Lo zawm ta sien chu hung thi lo ding ti dam an mi lo inchuktir hlak a nih. Amiruokchu ei Bible chang hung tiemhai kha, khawvel insiem hma inthokin hi hi sandamna ruohmanna hi chu a lo siem sa reng ti ei Bible-in chieng takin a mi hung hril a nih. Chuleiin, Israelhai khom ni sien, tu tu khom ni sien, dan zawm leiin tu khom thlarau sandam ding, vanram le sandamna chang ding ei um. Amiruokchu, hi lai hmuna hi, inkhat, Exodus fe suokna bung 12 chun, khanga Aigupta inthoka an suok ding zan khan, Abib thla tia ei Bible chun, hi hi, fe suokna bung 12 chun ei hmu a, 13 chang le khom, Abib thla tia Israelhai kum tiem dana thla hmasa tak a ni chu chu. Chu chu thla ni 10 chun a hung hril a, in suok ding an ta a, beramte la khawm unla, chun, a tlawmhai chun hieng midang khom fe unla, beramte sie unla. A ni 14 ni chie chun, chu chu ni chun zan tieng that un ta, rawng in ta a sa kha, chawlṭhang lo bei le infa ding suok ding ti kha, Abib thla ti ni 14 ni chun beramte thatin a um. Kha kha ang chie khan AD 31 a khan Isu Krista kha Zirtawpni Abib thla ni 14 chie khan zan tieng a hung thi. Hieng thil hai hi a um mei mei ni lo, iemani, an ziek tlei tlui ni lo, thil a lo inentir hmasa dai ta, chu chu a hung sukpuitling tina chau a nih, Isu Krista khan. Chuleiin sandamna ei ti hi, thil dang iengkhom ni lo, ei ta dinga ama remruot chu, hi taka hin, Efesi bung 2 chang 8 a mi kha. Mi pakhatin ṭha takin ei tiem nawk ei tiu le. Efesi bung 2 chang 8 a mi ei tiem, ei hriet seng hlak. La ei tiem nawk ei tiu le koi khat. Oh. In lo zong suok in lo hril sa met ka ti. Hienga Isu Krista an lo thlira sandamhai laia hnunung tak chu Calvary Cross-a khan ti ta an ti. A voi tieng pa, chang tieng pa, chang tieng a mi ti ta an ti khan Krista a nih ti kha a hei hriet an ta chu. Kha kha lei tak khan, Isu i ram, tlungpha mi hei zing lo ti, Isu a nih ti a hei hriet chie khan khan sandam a um hman. Kha kha thil la hung tlung ding lo, a lo thlirtuhai laia hnunung tak chu Calvary Cross lera, Isu ruola thi pa, ti ta an ti pa kha. A lo thlira, a lo ring leia sukdam a um a nih. Amiruokchu Isu Krista thi hnunga eini thaw ding ruok chu, ama ei ring ti ei hriet chun, ei Bible chang a mi inchuktir dan chun, Marka bung 16 chang 15 chun, a ringa baptisma changhai chau sandam an um an ti. Isu Krista ngeiin a ti ta chu. Mathai bung 18 chang 19, 20 khom, Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hminga baptisma changa, a thupekhai po po zawm dinga baptisma lahai chau chu khawvel tawp chen khawmin kuoma um zing a tih a ti a. Kha kha Isu Krista cross hmaa mihai chun ni khat chu hieng hin a la hung thi ding a nih ti khan an hei thlir a, kha kha an lo zawm, an lo awi kha khan vanram an lut a. Amiruokchu eini cross hnunga mihai, Calvary cross-a hung thi hnunga inkhathai ruok chu ringna leia lunginsietna sandam. Chu chu ei hei ring ta chun, hieng ang lama mi lo hmangaitu ka ta dinga rinum lo tur ti a, a hmangaihai chun, mi'n a mi hmangai chun ka thupekhai chu zawm an tih a tina taka khan, a mi inchuktir dan taka chun, ringa baptisma changhai chau sandam an um an tih a hung ti a nih. Chuleiin, vawisun tawp tieng lo hnai ta ngei ta, Bible chang pakhat ei tiem dinga ei dit ei hriet seng hlak chu, Tirko Thilthawhai bung 4 chang 12. Tirko Thilthawhai bung 4 chang 12. Ei hriet seng hlak a ni hi, a ni an dik tak chu. Midang tu kuoma khawm sandamna a um nawh. Van khup hnuoia mihriem i sak lai a mi sandam ding hming dang hrim hrim an um nawh. Eden huona inthokin Pathienin ran thisen dan suoa lo suol hle sien khawm Adam le Evi a ngaidam a. Ni khat a thu zawm pei chun nuhmei inthokin la hung insiem. Chu chu Krista tina a nih, chu chu le chun sandamna la um ding ti. Kha kha khawvel a siem hma inthoka ama lo ri lo, sandamna lo buotsai dan chu lo ni ngat a. Chuleiin kha ni inthok khan Adam le Evi khawm ni sien vawisun eini chen khawm ringna leia lunginsietna sandam ti naw chu lampui dang iengkhawm a um nawh. Chuleiin ei va thaw ṭhat lei ni lo, ei va inkhat lei khawm ni lo a, ei hriet naw hma a thu mi lo tlung, a ring taphawt chu, ka ring ta ti hrehai chun, Rom bung 6 chang 3-a ei ti chun, ama a thina ei thi a, phumin ei um a, Thlarau Inthiengin ama ni thumna kei tho ang bawk khan, eini khawm tuia inthokin kei tho ei um naw kha kha, ei inentirna tak kha, vantirkohai le khawvel le Pathien hmaa, hi van hmuna thlarau suol umhai an hma khawm ni sien, kha kha taka khan, Krista ka ta dingin a thi a, ka ta dingin a tho nawk ti inhmutirna, kha kha thil ropui tak kha, neka thil ropui kha, mihriemin Isu Krista ka ta dingin a thi tia ei inentir thei ding a dang um ta lo. Chuleiin chun suol sim insirna le ama hminga baptisma chang hi Setanin ei hmel ban a nuom naw tak a nih. Chuleiin, a thua ei um naw chun, iemani ei ke tina mani a bi tlung thei chun, bawmrang sunga thawn lo suok lo invuong vel khawm inla, zan tieng hung a ta, hieng hin mi kei a ta hui kha, a bawm sunga mi kei lut nawk tho ding. Chuleiin sandamna ti thupui ei nei tuta tuma hi, a mei meia ei hotuhai lungrila hung sie khawm ni naw ni. A mamaw, a la hre ngai naw, a la hre ding tam tak ei um lei a nih ka ring a nih. Chuleiin, vawisun hin sung ding dang ei nei naw. Krista mi inchuktirna a fe naw chu, a san chu Peter bung 1-a khawm a hril naw. Ka hniek hung zui dinga, footprint an ti a, chu chu taka hung dinga ko in nih an ti tho a nih. Chuleiin, Bible chang hmun hnia te mei ta, vawisuna ei thuhril chu ei suktawp ding ni ta a tih. Korinth thawn khat bung 1 chang 31. Korinth thawn khat bung 1 chang 31. Chun midangin Korinth thawn hni bung 10 chang 17 khawm lo zawng nawk ka ring a. Hi te mei ta, vawisuna ei thu ngaithlak ding chu suktawp ei tiu. Korinth thawn khat bung 1 chang 31 ei hmu. Yes. Hun nawi lo, inthung chung khawm ei tiem thei a. Aw, chang 31 a ni kha. Yeah. Chuongchun lalṭhutphang khan a suok taphawt chun Lalpa chu sawi raw se. Lawm a um e. Chuleiin sandamna chungchang hin Isu Krista naw chu, Lalpa naw chu, suong ding dang iengkhawm ei nei naw. Chun, Korinth thawn hni, bung 10 chang 7, chang 17 ni hung a dang thei naw mei te. 10 chang 17. Yes. Hi hin an ziek a nih. Nisienlakhawm a suong taphawt chun Lalpa chu suong raw se. Chuleiin, vawisuna hun inpek tak khawm ni sien, ei hriet dinga poimaw tak ei nuom chu, Cross pa tieng khawm ni sien, Cross hnung tienga mihai khawm ni sien, Isu Krista naw chun dan zawm lei amanih, thil thaw lei amanih, a dang dang leiin sandamna a um nawh. Khawvel insing tir a, insing hma inthawk khawmin Isu Krista lunginsietna sandam a um chau ei ni ti hi ei hriet dinga chu ni sien. Chun ama ei hmangai chun, ama mi hmangai em leiin, iem a ta dingin ka thaw thei ding aw ei ti khawmin, thaw thei dang iengkhawm ei nei naw, a thupek zawm. Chuleiin, vawisuna inmil lo taka ei hung hril khawm ni sien, sandamna ropui chungchanga hin, a ropui taluo a, khawvel insiem tir inthawka Pathien remruot a ni leiin, mihriem ta ding chun voi khata zuk hriet thei hma khawm a ni chuong nawh. Chuleiin, khawvela ei um sungin, ei la dam sungin, voi khat chu ṭha taka hi sandamna chungchang, Pathien thu awina ei lut theina dingin, ama sandama ei um theina dingin, mawl taka ei hung hril khawm ni sien, a thuhring ei hung hril chu ei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm tak raw se. Amen.